Россияҕа Аҕа дойду Улуу сэриитэ таарыйбатах дьиэ кэргэнэ суох. Сэрии мөлүйүөнүнэн оҕолор дьоллоох оҕо саастарын уорбута. Күн бүгүн Уус Алдан улууһугар 239 сэрии кэмин оҕото олорор. Олор истэригэр бүгүҥҥү биһиги дьоруойбут, улууспутун кытта эт саастыы 95 хаарыгар сылдьар, күн бүгүнүгэр диэри үлэлиир, үҥкүүлүүр Мария Егоровна Фомина буолар. Мария Егоровна, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, бастакы ыйытыыбытыгар тута киириэххэ. Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмытын хайда, хантан истибиккиний уонна дьэ хайдах ылыммыккыный? Аҕа дойду Улуу сэриитэ буолара эрдэттэн биллибитэ. Мин өссө 1904 диэн сыллаахха биһиэхэ Баатаҕайтан биир киһи кэлбитэ. Ол биһиги сайын өтөхпүтүгэр эбэбинээн олорор этибит. Онно кэлэн дьэ киһибит чэйдээн маны эттэ. Сэрии буолар буолла диэтэ. Итини таһынан аҕам быраата буоллаҕына элбэх хаһыата ааҕар этэ Мэхээлэ. Ол буоллаҕына эмиэ хаста даҕаны биһиэхэ эппитэ түөр ити 1904 диэн сыллаахха сэрии буолар буолла диэн. Онон ол ити сэрии буоларын боростуой дьоннор эрдэ баҕайы оннооҕор билбиттэрэ. Онтон биһиги буоллаҕына 1904 диэн биир сыллаахха сэрии буолбута. Онно биһиги өссө бөһүөлэктээһин саҕалана илик этэ. Онно биһи саҥа дьиэ тутта сылдьар бөһүөлэккэ. Ол бириэмэҕэ өтөхпүтүттэн дьэ эбэм үс уолун үһүөннэригэн повестка кэлбитэ. Онон бу туохтан ийэм буоллаҕына бөһүөлэккэ атаара барбыта. Онтон дьэ туохха бу Бороҕоҥҥо киирэн баран улахан убайдара Ньукулай Сэмэнэбиһи доройбутунан сыйбыттара. Оттон Михаил Сэмэнэбис буолла кыра уол кэргэнэ 1904 диэн сыллаахха өлбүтэ. Оттон киниттэн үс кыра оҕо хаалбыта уонна биһиги үһүө этибит. Ону буоллаҕына эппиттэр, Чэ бу Дьөгүөр Сэмэнэбис эн хаалаҕын билигин, ол кырдьаҕас ийэҕин көрөҕүн уонна алта оҕону көрөҕүн диэн. Инньэ гынан аҕабын төптөрү ыыппыттар этэ. Онтон Михаил Сэмэнэбис бараахтаабыта уонна ол курдук сороҕо суох сүппүтэ. Ити 1941 сыллаахха. Ону биһиги өссө кыайан өйдөөбөт этибит. Ону хайдах эрэ бу баҕар дьоммут кэлиэхтэрэ диэбит дии саныыр этибит. Ол гынан баран дьоннорбут тоҕо эрэ кэлбэтэхтэрэ. Онньугунан 1942 сыллаахха дьэ саамай улахан хомуур онно буолбута. Онно буоллаҕына биһиги дэриэбинэҕэ көһөн киирбиппит, дьэ дьоннор үгүстэрэ дэриэбинэҕэ олороллор этэ. Онон дьэ онно улахан олох хомуур буолбута. Бары дьоннорбут бары арыы төлөнө хамнаһы кыайар, эдэр, чэгиэн дьоммут дьэ барар буолбуттара. Мария Егоровна, дьэ, бу төрөппүттэрин туһунан кэпсээ эрэ, ааттара-суоллара, хантан төрүттээхтэрий? Бу мин төрөппүттэрим буоллаҕына төрүт Найахылар. Биирэ буоллаҕына Кыһыл Буксуур чилиэнэ ийэм, Харысанаптар кыыстара, эмиэ элбэх оҕолоох, элбэх бииргэ төрөөбүт киэҥ аймахтар бу Харысанаптар диэн. Ону буоллаҕына ийэм бу олорор. Кинилэр буоллаҕына 1928 сыллаахха холбоспуттара уонна аҕам бу эрдэ баҕайы куораккыттан онно хаартыскаҕа түһэриһуоҕуна ийэбин куоракка илдьэ киирэ сылдьыбыт быһыылаах мин ону өйдөөбөппүн. Ол аата мин төрүөм иннинэ дуу хайдах дуу кини сыл аайы оҕолонор этэ онон кэнники куораттыыр да кыаҕа суох буолла. Ону аҕам маама ньэй бу илдьэ киирэн аҕам сытыы-хотуу туох этэ икки төгүл ааллаах ойууҥҥа бара сылдьыбыта. Ол онно барарыгар дьэ тэрээһин боҕо буолар ол иһин мин ол салгынын барытын билэбин. Арыы маннык туохтууллар түөрт муннуктаах иһиккэ исписээнэ таптайаннар бэлэмнииллэр. Отторун эмиэ оннук сигэннэн баайаннар исписээнэ от боҕону эмиэ бэлэмнииллэр этэ кыбыыга. Ол били отторо ыһыллыбатын иҥин диэн буолуо барытын чөмөхтөөн үчүгэй баайтык инньэ гынан оннук гынан баран атта атыган тиэйэн дьэ уһун айаҥҥа турунар этэ. Сэриибит саҕаланна дии. Кыандар өттүлэрэ бары дойдуларын көмүскүү бардылар. Бардылар. Эһи улаана оҕолор хааллахха. Чээн оччолорго уон биирдээх этиҥ. Дьэ бу оҕолор тугу үлэлээбиккитий, хамсаабыккытый сэриигэ? Биһи буоллаҕына дьэ бу сэрии буоларын кытары оттон бары улаата түстэхпит. Инньэ гынаммын тоттон мин улахан киһи буоллаабын 12-бэр сылдьабын уже. Инньэ гынаммын биһи аһыҥҥа боҕо түһэн, кураан боҕо буолан, сиэмэ үүммэккэ, от бурдук үүммэккэ дьэ ол гынан баран уу кытыыта, уу турар сирэ онно туох үүнэр от онон буоллаҕына наар уотун тардар этибит мунньууга дьоннорбут оҕонньотто дьоллоохтор ууну кэһэн киирэннэр ыраахха диэри оту охсоллор этэ биһи ону киирэммит олох түөспүт тылыгар киирэ-киирэ дьэ ол оту таҕааран дьэ куурдан дьэ кэбиһии буолар. Инньэ гынан син биир үчүгэй үчүгэйдик сүөһүлэрбитин сыл таҕаарар этибит. Холкуос сүөһүтэ буолла ити. Онон планнаах үлэни хайаан даҕаны толорон бараҥҥын хонууттан таххаҕын. Аны киэһэ кэллэхпитинэ буоллаҕына аһыҥҥа хомуттараллар. Ону буоллаҕына мөһөөччүкпүтүн талаҕынан туохтаан баран дьэ түүнү быһа биһи оҕолор ол аһыҥаны эккирэтэммит дьэ бааһынаны туохтуубут сарсыарда кэлэммит дьэ ол аһыҥабытын хас киилэ аһыҥаны туттарбыппытын ыйатаммыт дьэ онон көлөһүн күнүн аахсабыт оннук оттон дьэ аны туран сонуогу бааһыналары буллаҕа дии сиэмэ тугун Аммуһах хастараллар этэ били аһыҥа туох туруган. Ол гынан баран кэнники ол өйдүүбүн ээ. Аһыҥабыт үрдүбүтүнэн көтө сылдьар. Улахан тааппаар аһыҥалар диибит биһи. Ол аһыҥабыт сыр-сыр-сыр гына-гына ааһаллар. Туох да ынырык элбэх аһыҥа буолааччы. Ону туохпут эрэйдээх ханаабабыт улахан туһата да суох курдук буолар эбит кэнники өйдөөтөхпүтүнэ. Тэ сут кураан диэтин дьэ хоргуйуу баара дуо? Хоргуйуу чахчылар. Оттон биирдии туохха биирдии ыалга биирдии ынах. Ол ынахтаах киһи син улаханнык хоргуйбат туох буоллаҕына. Оттон хоргуйорун хоргуйаҕын буолан баран тугу эрэ күҥҥэ сиир буоллаҕына. Биһиги Сэрии иннинэ олох үчүгэйдик олорбуппут. Бу үс уол үһүөн бааһыналаах этилэр. Ол иһин буоллаҕына сиэмэ бэйэлэрэ үүннэрэннэр, ону хатараннар, тарданнар бурдук оҥороллор этэ. Онно биһиги буоллаҕына ол сэрии буоларыгар кыра бэйэбит саппаастаах буоламмыт уонна ынахпыт үүтэ баар буолан оттон кэлбит дьоҥҥо эбэм син хатар этэ. Оттон биһиги эмиэ кыратык да буолар аһааммыт олор сылдьыбыппыт. Ол гынан баран бу биһи нэһилиэккэ Найахыга оннук хоргуйан өлүү суох этэ. Ол хоргуйан өлүү суоҕа председательбит да баар буолан, биригэдиирдэрбит да баар буолан булуо ыалы наар кэрийэн сарсыарда кэлэн сүүрэн кэлэн председатель көрөр биһи тугу аһыыр быһыылаах. Ону биһиги ол оҕолор тугу аһыырбытын барытын бэрэбэккэлии сылдьаллар быһыылаах. Мария Егоровна, председателгит ким этэ ол саҕана кол? Ол саҕана буоллаҕына ити Гоголев кэлбитэ. Чэриктэйинэн игин үлэлээн баран Дыргабай Уйбаан Уйбаанабыт туох да отто ыал да аҕыйах буолуо. Сарсыарда ыалы барытын кэрийэн, барытын көрөр быһыылаах этэ. Уонна олох туох киһи маннык дьон туһугар ыалдьар, дьонун барытын көрөр. Ол иһин дьэ туоҕа да суох дьоннор бааллара олох. Ону ыал биһиэхэ киирэннэр аһаан таххаалларын өйдүүбүн. Мин эбэм суорат Аны суоракка буолан маннык кыра хааһы кутан баран эмиэ оннук уонна били суорат уутун ыбдааны эҥин биэрэр. Ону иһэн баран тахха бараахтыыллар этэ. Оннук. Онон улахан биһиэхэҕэ оннук киһи өлүүтэ суох этэ. Бэйэ-бэйэбитигэр син алдьархайын көмөлөсүһэн оннук эйэлээх баҕайытык суулаһан олорбуппут. Онтон дьэ бу сэриибит бүттэ. Дьэ Кыайыы күнүн төһө үөрэстибиккиний уонна дьэ Дьэ Кыайыы күнүгэр буоллаҕына алдьархай сарсыарда үчүгэй баҕайы күн этэ. Онно буоллаҕына бу Бороҕонтон Павлов диэн боломуочунай баар эти ити Павел Павлович аҕата. Кэнники учууталлыы сылдьыбыта буола. Ол буоллаҕына куруук биһэ баҕабытыгар түһэр этэ, онон биһиэхэ хонор этэ. Оны сарсыарда хонтуора биһиктэн наһаа чугас этэ, били оттон кыра бөһүөлэк буолан чугас-чугас олоробут. Ону туохха барда, хонтуораҕа барда. Дьэ уонна ол бии телефонунан кыайыы буолбут диэн үөрэн дьэ киһибит дьэ сүүрэкэлээтэ дэриэбинэни биир гына. Оны биһигини муста оҕолору Уонна дьэ Сталин туһунан ырыаны ыллатта. Ону Сталин туһунан ырыа ыллаатыбыт. Уонна эбиэттэн киһи дьэ учууталларбытын кытары уу кытыытыгар оонньуу киирдибит. Эйэлээх олоҕу тутуу хайдах этэй? Төһө чөлгүтүгэр түспүккүтүй холобура? Онтон дьэ эйэлээх олох диэн өр даҕаны мин 49 сыллаахха туохха киирбитим. Финансовайга үөрэххэ дьэ түргэнник үлэһит буоламмын оҕолорбун туохтуом диэммин. Онтон дьэ туохтаатылар. Куорат үрдүнэ килиэп олох суох. Ону буоллаҕына ханна эрэ рабочай городокка дуу, заалаган дуу, ханна эрэ килиэп атыыланарын үһүс куурус уолаттара истэннэр, ону дьэ сүүрэкэлээн, дьэ килиэп булан аҕалаллар. Оччоҕуна аһыыгын. Оннук син биир туох этэ, ыарахаттардаах этэ. Онтон биэһин икки сыллаахха Гуорунайга барбыттым, Биэһэн түөрт сыллаахха Кэбээйигэ баран үлэлээбитим. Манна буоллаҕына дойдубар 58 сыллаахха кэлбитим. Онуоха диэри да ыарахан этэ. Бу үүнэр көлүөнэҕэ, билиҥҥи кэм ыччатыгар тугу тиэрдиэҥ этэй баҕаһына? Билиҥҥи күндү бар дьонум диэххэ, республикаҕа сайдарын туһуган үлэлиэххэ. Республика салалтата олохтоох нэһилиэнньэ, үлэлиир нэһилиэнньэ, кыаммат араҕа, ыччат барыта этэҥҥэ буоларын туһуган эйэлээхтик, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөн, өйөһөн, өйдөһөн, үчүгэйдик үлэлиэххэ наада. Уонна оттон бары этэҥҥэ буолун.